che vuoi te nicoletta buongiorno nicoletta d'acqua ce l'avete occhioni nero allora questa è il miele è lei che non mi sopporta che c'è che c'è cosa c'è buongiorno buongiorno mi seguite eh il tetto si è spaventato ma puoi si gioca sempre vedo allora vediamo cosa c'è qui lei sempre cosa assolini sempre nicoletta guarda cosa c'ho guarda cosa c'ho pronta vieni qui tieni pronti via allora ho il sasso ho la mela tutti e due non puoi eh che sia questo cottotitoli cottotitoli! E' bello stavolo stavolo. Oggi c'è un po' di vento, cascano le mele. Guarda un'altra mela! Fai la collezione adesso!